Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Alors, غادي نكملوا le cours اللي كنا بدينا de la comptabilité générale et son rôle. L'activité de l'entreprise et ses relations avec ses différents partenaires se traduisent par des flux économiques réciproques, mouvements de matière, de produits, de services, d'argent. Dans les schémas précédents, ces flux sont représentés par les différentes flèches. Pardon. Alors donc, بحال اللي شفنا في le schéma اللي قبل مثلا هذه. دونك يعني ان شفنا واحد لي فليش كيكونوا واحد لي موفمون اللي كيكونوا دونك ان لا بنك كتعطي ان بري كتعطي انتيغي بيان اي سيرفيس بايمون ريمونيراسيون ايتترا دونك يعني كيكون واحد ان موفمون هادوك لي فلو ايكونوميك كيكونوا ريسيبروك يعني كيكون فيهم متبادلين كيتبادلوا ما بيناتهم يعني ان لو بيرسونيل مي كيكون عند لونتربريز كيعطي ان طرافاي عاوتاني لونتربريز شنو كتعطي لو بيرسون كتعطي اون ريمونيراسيون دونك لو فورنيسور كيعطي لي ماتيير بروميير دونك شنو كتعطي ان بيمون دونك يعني هنا كيكون واحد لي فلو اللي هما ايكونوميك ريسيبروك يعني متبادلين يعني سيتادير اللي كنسميوها حنايا المقابل دونك انا غنعطيك واحد الحاجه ولكن انت في المقابل تعطيني حاجه اخرى اي بيان سور كان داك المقابل كيكون ارجون فلوس. Donc c'est ça. Alors, on a les flux économiques de l'entreprise. C'est quoi les flux économiques de l'entreprise? En général, le terme des flux est utilisé pour évoquer l'idée de mouvement, d'écoulement comme un flux électrique, un flux de sang, le flux d'une rivière. Alors, avec le flux qui est utilisé, donc c'est un mouvement, il y a une haraka. D'accord? Donc, il y a le flux électrique, pardon, etc. Alors donc, la même chose pour l'entreprise, ça y est, il y a un flux, mais il y a un flux économique. Alors donc, on a une notion de flux économique. Dans le domaine économique, le terme flux désigne les mouvements de biens et de valeurs qui se produisent dans un intervalle de temps déterminé. Alors, donc le flux économique pour l'entreprise, donc soit on trouve des biens, soit des valeurs, etc. Mais il y a un intervalle, donc il y a un temps يعني ماشي اي فوق ما بغيتو نو مي كيكون عندهم واحد ان طون ديتيرميني. Il peut s'agir de mouvements de biens matériels, matières premières, marchandises, outillage, mobilier, équipement. Donc يعني مثلا كنقدروا مثلا نلقاوهم في les biens immatériels بحال les matières premières, marchandises, etc. De prestation des services, transport, publicité, réparation. Donc يعني هنا كيكون عندهم واحد لو طون ديتيرميني. دونك هذيك لا ماتيير بروميير عندها واحد الوقت محدد، لا مارشانديز، لوتياج ايتترا. لو بريستاسيون دي سيرفيس دونك ملي كيكون عندها واحد لو ترونسبور. دونك يعني ان ديك لا مارشانديز غادي تمشي عند واحد لو فوندور. La publicité aussi, la réparation, de mouvements d'argent, paiement et encaissement. Donc هادشي كامل عنده واحد ان طون déterminé. يعني donc ce sont واحد le flux économique mais عنده واحد الوقت محدد. On a les classifications des flux économiques. On peut classer les flux de l'entreprise selon leur nature, flux réel et flux financier, et selon leur origine, flux externe et flux interne. Alors on commence par les flux réels et flux financiers. Flux réels ou physiques, ce sont des flux qui constatent des mouvements de biens et services. Exemple, entrée et sortie de marchandises, de matières, de produits, travail fourni par les employés, services rendus par des tiers de l'entreprise à l'entreprise, transporteurs, garagistes, banquiers. Donc les flux réels physiques, tout simplement, ce sont les mouvements qui connaissent des biens et services. Donc il y a les flux réels ou physiques. Par exemple, les exemples alors, on a aussi les flux financiers ou monétaires, les flux. Ce sont des flux qui constatent des mouvements de monnaie et autres moyens de règlement. Il y a donc les flux financiers ou monétaires, les flux. Par exemple, paiement des achats et encaissement des ventes, versement des salaires, d'impôts, d'intérêts de loyer, émission et réception de chèques, de mandats, de traite. Donc, il y a tout simplement les flux qui sont des flux monétaires. Alors, flux externes et flux internes. On commence par les flux externes. Expriment les relations de l'entreprise avec les tiers. Donc يعني هاد لي فلو اكسترن كتكون العلاقه ديال لونتربريز مع هادوك لي تيير ديالها او مع هادوك لي بارتنير ديالها. achat et vente de marchandises, de matières, de services. Donc يعني هنا ملي كتكون عندها واحد لا ريلاسيون مع le fournisseur. Paiement et encaissement divers, emprunt obtenu et prêt consenti, etc. Donc يعني هنا كيكونوا ce sont des flux externes. يعني انك تكون كتعامل l'entreprise مع les partenaires ديالها. Les flux internes traduisent l'activité interne de l'entreprise. يعني هنايا l'entreprise كتكون كتعامل فين داخل في l'entreprise ديالها. دونك يعني ما كتكونش كتعامل مع لي بارتنير نو، مي تو سامبلومون انها كتكون كتعامل داخل مع لي بيرسونيل ديالها.
Par exemple, le mouvement de matière des entrepôts vers les ateliers. يعني أنك تهز هادوك les matières premières وكتديهم l'atelier pour faire la production. Mouvement de fonds entre caisses, virement de fonds. يعني أنك تكون مثلا كتعمل من الناحية المادية، دونك يعني كتكون مثلا كتاخذ هادوك الفلوس ديالها وكتديهم لاكاس، ولا مثلا ديرهم تحطهم في لا بنك. يعني دونك هنايا كيكون يعني كيكون واحد لو فلو انترن، يعني كيكون هي لونتربريز بوحديتها كتعامل مع راسها. Alors, dernière section liée à la nécessité et rôle de la comptabilité dans l'entreprise. La gestion de l'entreprise exige la connaissance et le suivi permanent de tous les flux internes et externes qui doivent systématiquement et méthodiquement être enregistrés. C'est l'un des rôles fondamentaux de la comptabilité générale. Alors, bien sûr que l'entreprise ما كتجيش وكتخدمي هكا ياك، يعني دونك بلا ما تسجل حتى شي حاجه، بلا ما يعني كتخدمي هكاك الياتوار عشوائيه نو. الوغ دونك يعني هنايا كتكون كدير واحد ان سويفي دونك ديال لي فلو ديالها، سوا لي فلو انترن سوا لي فلو اكسترن. يعني دونك انها كتكون كتسجلهم. الوغ بيان داكشي علاش كانه parmi le rôle fondamental ديالها سي لا كونطابيليتي جينيرال. دونك هاد لا كونطابيليتي جينيرال كتعاون لونتربريز بزاف باش كتعرف داك لو سويفي ديالها. دونك يعني باش كتشوف واش يعني داكشي واش غادي مزيان واش ماشي هو هذاك. دونك يعني داكشي علاش كأن لا comptabilité générale est très importante pour l'entreprise. On a la définition de la comptabilité générale. La comptabilité générale est une technique d'enregistrement de toutes les opérations effectuées par l'entreprise au cours d'une période déterminée, appelée exercice comptable. Il permet de retracer chronologiquement et méthodiquement les flux économiques de l'entreprise et les changements qui affectent sa situation, biens, créances et dettes de l'entreprise. Alors la comptabilité générale كتكون كتسجل ليها les opérations كاملين اللي دارت في واحد الوقت محدد، يعني او في واحد الفتره محدده كتكون دارتها. هذه كتسمى exercice comptable. دونك مثلا واحد لونتربريز بدات مثلا من لو 1 يعني من لو 1 جانفي حتى لو 31 باردون ديسمبر. دونك يعني هنا كتكون سجلات هذوك لي زوبيراسيون كاملين. شنو هاد لي زوبيراسيون؟ دونك يعني بيان سور كانها كتسجل هذوك لي فلو ايكونوميك ديال لونتربريز. شفنا لي فلو ايكونوميك دونك يعني هذاك الشيء كامل، لي فلو ريال، لي فلو مونيتير، لي فلو اكسترن، لي فلو انترن. دونك يعني كدير لونجسترومون ديالهم كاملين. Et bien sûr كأنه بحال مثلا لي بيان كريونس ديت etc. دونك يعني انا كتكون كدير لونغيجسترومون ديال هادشي كامل. On a la nécessité de la tenue d'une comptabilité. علاش هاد la comptabilité مهمة بالنسبة للentreprise. Depuis longtemps, la comptabilité est indispensable aussi bien pour la gestion de l'entreprise elle-même que pour l'information de ses différents tiers. Alors, la comptabilité générale بحال اللي كتعاون l'entreprise باش تعلم هادوك لي tiers ديالها ولا داك لي partenaires ديالها. Bien sûr que انا ماشي كتعلمهم، مي بحال اللي كتعاون l'entreprise باش يعني كتسهل عليها واحد الخدمة. C'est mieux dire. Alors, on a pour la gestion de l'entreprise. Les données fournies par la comptabilité, résultats, bénéfices ou pertes, servent de base aux différentes décisions que les gestionnaires de l'entreprise doivent prendre. Maintenant, on a la gestion de l'entreprise. يعني في التسيير ديال l'entreprise. Donc يعني أنها ملي كتكون l'entreprise مثلا دارت ديك لا comptabilité générale دارتها وكتشوف ديك لو ريزولطا، يعني واش عندها الربح أو الخسارة. او فيوتور يعني في المستقبل هادوك لي جيستيونير كيوليو يعرفوا كيفاش ياخذوا ديك لا ديسيزيون او يغيروا واحد لا ديسيزيون. مثلا بحال دابا مثلا واحد لونتربريز دارت لا برودكسيون ديالها ومثلا دارت 100 برودوي باتو. الوغ دونك هذاك 100 برودوي اللي بات دونك جاب لها ان بينيفيس، يعني انا جاب لها الارباح. في المستقبل هذوك لي جيستيونير مثلا من غادي يديروا واحد اون ريونيون غادي يجتمعوا غادي يقولوا لهم فوالا دونك بما اننا حنا بعنا واحد 100 برودوي وعطانا واحد لو ريزولطا اللي هي بينيفيس يعني ربح، هاد المره هادي غادي نزيدوا في لا برودكسيون. دونك غادي نوليو كنديروا مثلا 120 برودوي ولا 200 برودوي. دونك بوركو لاننا في لو ريزولطا ديالنا خرجتنا ان بينيفيس. كان مثلا لانفيرس العكس اون بارت عاوتاني كياخذوا اون ديسيزيون. دونك يعني هاد لا كونطابيليتي كتعاونهم. Aussi, pour l'information des tiers, les différents tiers de l'entreprise ont besoin d'avoir des informations sur la situation de l'entreprise pour diverses raisons.
accorder des crédits, banque, déterminer le montant des impôts, État, savoir si l'entreprise est solvable, fournisseur. Les états de synthèse sont des documents comptables établis par l'entreprise à la fin de chaque année pour informer le tiers. Alors donc aussi pour l'information des tiers. Je connais هما les tiers هما les partenaires. Donc مثلا إلا بغات مثلا تاخد un crédit donc كتجيب لهم واحد مثلا هاد لا سيتوياسيون باردون هاد لا كونطابيليتي دونك يعني ان لا بنك كتشوف هذيك لا سيتوياسيون فينونسيير ديالهم واش تسلفهم ولا لا اوسي مثلا كتخليهم انهم يحددوا هذاك لو مونطون ديال لي زامبو يعني شحال غادي يقدروا يقلصوا لي زامبو اوسي savoir si l'entreprise est solvable. On parle de fournisseur يعني واش ان هذيك l'entreprise قاده انها تخلص لو فورنيسور فواحد لو مونطون كيكونك دونك يعني ان هادشي كامل كيعاون لي هاد لا كونطابيلتي اوسي كتعاون لانفورماسيون دي تيغ يعني انها كتكون كتعطي واحد بحال دي زانفورماسيون كتعطيها لي بارتنير. Et finalement, pour les raisons juridiques. L'article 19 du Code du commerce stipule que le commerçant tient une comptabilité conformément aux dispositions de la loi numéro 9/88 relative aux obligations comptables des commerçants promulguée par le DAER numéro 1/92-138 de 30 Jumada Thania de 1413 le 25 décembre 1992. Si elle est régulièrement tenue, cette comptabilité est admise par le juge pour faire preuve entre commerçants à raison des faits de commerce. Alors donc, pour les raisons juridiques, la comptabilité, c'est obligatoire d'air pour chaque entreprise. يعني أي entreprise كدير ولا أي commerçant qui يدير هاد la comptabilité générale. Pourquoi? لأنها c'est obligatoire chaque commerçant. يعني donc là l'entreprise ou là le commerçant يعني التاجر il faut faire avec le bilan ou là il faut faire tout simplement avec la comptabilité générale. يعني باش تي وقع un problème ولا مثلا بغاو مثلا يرجعوا لواحد بغاو يرجعوا مثلا لواحد لاني بحال مثلا لاني ديال 2021 ولا 2020 دونك يعني ان لونتربريز كتجي كتجبد هذوك لي زانفورماسيون كتجبد ديك لا كونطابيلتي جينيرال وكتوريها لهم كتقول لهم فوالا ها هو مثلا العام الفلاني ها شنو درنا ها شنو شرينا ها شنو كانت عندنا واش كان عندنا مثلا واحد اون بيرت ولا ان بينيفيس ايتترا دونك سي بور سا كو ان لا كونطابيلتي جينيرال اي اوبليغاتوار في لو كوتي ليغال. Et finalement, que l'objectif de la comptabilité générale, c'est tout simplement أنه كيعاون باش كتعرف l'entreprise شنو كتعرف le résultat ديالها واش عندها واحد une perte ولا عندها un bénéfice. Donc هاد la comptabilité générale كتعاونها بزاف pour savoir هذيك le résultat واش عندها un résultat positif ولا un résultat négatif. Donc c'est ça le cours ديال le premier chapitre de la comptabilité générale et son rôle et on se retrouve inchallah le deuxième chapitre.